Hæ, ég heiti Birgilogi og hann er Eirgunnlaugur. Við ætlum að búa til vídeo og já, match attack vídeo. Sjáðu, ég er með þrjár skiptingu. Match attack vídeo. Og við fengum þrjá pakka. Já, einmitt. Í öllum þessum pökkum þá fengum við samtals marga star signing 4. Ég fekk 2, hann fekk 2. Ég fekk 1 star player og hann fekk 1 star player. Og ég fekk 1 man the match og hann fekk 2 man the match. Já. Og ég fekk þá kallinn sem var mjög dýrmætur og það var höndurklúb kall. Þið fáið að sjá hann eftir. En núna ætlum við að byrja þetta. Lambert. Þá ger ég. Sjæstný. Ekrull. Jóhart. Shaco. Shaky. Jones. Bruce. Taylor. Coleman. The Company. Richardson. Lovren. Coolahan. Barclay. De Bruyne. Hiddleston. Boyang. Bari banan. Banana. Jenak. Allen. Dembaba. Danny Welbeck. Brady. Whiters. Ruiz. Æja, allir kallar mínu búnir, þannig að eigum bara að byrja honum. Ok, ég skal gera svona, ég set sínu kallar þá bara hér. Mæja. Ok. Holloway. Borúk. Connolly. Lewis,